Bywyd yng Nghymru Neolithig. Croeso i Bryn Celli Ddu. Siambr gladdu ydy Bryn Celli Ddu, ond mae yna rhywbeth sy'n digwydd heddiw. Diwrnod hiraf y flwyddyn sy'n arbennig iawn. Dewch efo fi i weld. Dwi'n gwybod bod hi'n dywyll rwan, ond mewn ychydig mi fydd hi'n gwawrio. Dyna pan fydd y peth arbennig yn digwydd. Mae hon yn siambr gladdu eitha newydd. Dim ond 100 mlynedd oed ydy hi. Mae yna storia yn ein teulu am adeiladu'r siambr, am balu'r twll yn y canol, llusgo'r cerrig enfawr ac am greu'r bryn sydd o amgylch y cerrig. Ond y stori fwyaf diddorol ydy'r un am sut wnaethon nhw ddilyn yr haul, a thaith peledr yr haul wrth iddi wawrio ar y diwrnod hira, fel bod yr haul o goleuo canol y siambr. Edrychwch rwan, mae'r haul ar fi'n codi.